wrth gwrs, mae'n lletïau Glan Môr wedi ei lleoli ar bwys arfordir Aberystwyth, a maent yn breswylfeydd hunan arwyo gyda chymysgedd o ystafelloedd molchi cyffredin sydd yn cael eu rhannu, neu ystafelloedd on-suite. Mae'r fflatau'n darparu ar gyfer rhwng 2 a 12 o fyfyrwyr yn rhannu, a mae llawer un yn meddu ar olygfeydd o'r môr. Mae'r neuaddau Glan Môr i 5 munud ar droed o'r dref a 25 awr o'r campws.